Aijjar video gán hás gorí beci kada mozar video, hás gorí video gán dusara báindor hañsé hámaka share goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati báiyain, ze zeddúrot asó eddúrot sóhi salamot asó buli acá gorí. Afsús, age hás gorí 2 minit anik uggúa báiye ki hoódde, aññí adde onorá zim dóri fúni sai. Abdul Mojidor bóin, Abdur Rohimor bóin, Rammiya Barar Abdur Rozokor bou, Amanullar hála, Cúndor hála, tuñí ettán ham kiyólla goillá? Zani fúni bóinor fuare tuñí zer fua diyóre, keéngorí 2 bosór baade abar zulum gorí tattún taré súri mari, keéngorí hári loiyóre ar zonor beci baró. Tuñí ki wada diyó, tuáñr báinor loiyóre? Toré diyé de zer fua íba abar tottú loiyóre ar zonoré diyum né? Tuáñre biccác goijjé de Amanullaye, tuáñr maiyafuaré noó. Tuñí Baluhálir mazé Kuran Córif matát loiyóre. Afsús, afsús báiyain, perecani lage de hotá. Báibar hotá fúnile de beci perecani hotá. Ar uggúa sóbir mazé deká onne yá duwa. Uggúa maiyafuar sóbi dekódde gura íba óilde Taizor fua. Zibá niki abas diya Gohampara hoçiyadde hoiyé yá, Muhammod Amanullah bái. Toi yá uggúar hálato bóin. Zibá niki hála. Hálaye zor fuare nibolla Muhammod Amanullah báiye kol goríyore, añár zor fua tui ekka goi Malaysia nizagói, aññí beci hostor mazé toóu buzáiye hoiyé. Hálare íte hoódde, éde Malaysia aiyóre mani endilla maiyafuainde dagói, thiañ fucá loiyóre héndilla dagói. Ítolla aññí eçé biya goríbolla nasai. Aññí ar ekkán, noóile Arkanot zai faridde ói tákile, yá ki Bangladecot zai faridde ói tákile biya goijjum, en zottor mazé hoiyé. Hálaye hoódde hondilla Kuran Córif, Allar Kuran Córif deká onne yá. En hoói Kuran Córif óre matát loiyóre, bák gorí dóri. Añár zor fuaye toré en no, en no goríbo de yían. Maye biccác diyé, zíye biccác diyé. Lekin hálare biccác goijjé de noó, Allar Kuran Córif óre biccác goijjé. Ze Kuran niki faáre no gossé, dojjaye no gossé. En Kuran Córif íba, añárar Islam dormo, Musolmane gossé de yíanolla buli Kuranore biccác gorí, maiyafuare Malaysiar zobine nizaiyóre, Muhammod Amanullah báiyottú uggúa bakca óiye. Bakca ónor fore 8 mac foijjonto, 9 mac foijjonto bakca óiye, tóile Amanullah báiye félai ar ekkán zagar mazé dáiye goi. Ar uggúa fua uggúa loi dáiye goi. Tóile Amanullah báiye hoitó saádde, ó Allar kalam, ó Kuran Córif, aññí ar hálare biccác goijjí de noó. Aññí hálato boinore biccác goijjí de noó. Sirif Allar kalam zibá niki Kuran Córif dóijje, Kuran Córifore biccác goijjí de. Aññí anónor zoriya maiyafua ibá, aññí zibá niki ar hálato boin biya goijjí ibá babote zodi añár kosúr ói tákile, aññí 50 Kuran Córif, 50 riyal mohíla modorasat diyí de, añár uore zora foribó fán. Ossó zodi añár hála adde, añár hálato boinor kosúr ói tákile, taré 1100 bút diyóre, añár untú ar uggúa zamai féçe zaibolla hoiyé de. Yíanor mazé zodi ítarar kosúr ói tákile, Kuran Córif dóijjil de yíanor zoza tarár uore foribólla buli hoiyóre, ekkán mohíla modorasar mazé 50 Kuran Córif, 50 riyal, ekkin ekkelasor niyote, taré amodinottú, gamor furattú thiañ loi kiniyóre diyé de onorá dekón de mohíla modorasat. Tóile hás gorí uán hoibólla somodde, ó maiyafua, zibá niki Muhammod Amanullah báiyor bibi, Amanullah báiyor hála, onorá ziyán goijjó yían goldi goijjó, Allar dórattú hári no faribá. Ze Kuran Córif niki tuñí matát loiyóre biccác diyó, sóon goríyóre, ibá faáre no gossé, dojjaye no gossé de héndilla Kuran Córif. Mogor ekkán báfiba, tuáñr dada dadi, tuáñr 1100, tuáñr maa baf óito fare duniyaittú fúrai giyé. Ítara sairgúa kúñçar uore óiyore duniyaittú meçir tole giyé de. Héndilla sair kúñçar uore gorí onottú meçir tole zagói óibo de yían biccác goríba. Mogor Amanullah báiye hála hoibóu hoiddé, Amanullah báiye bibibóu hoiddé. Ó bóin, ziyán goijjós yían bálai nógorós. Tor uggúa nagír tólor dón. Amanullah bái eccót háraf ók, tui eccót háraf ó, tor baiccaye toré ki goijjé? Maa sára banaiyós. Mogor tui báfibi, tor muúntu Allah asé, duwá háttú duwá ferista asé. Molokul mout Azarail hotúnor tháam mari toré duniyaittú nizagói yían tui nize nozanos. Milothor biccác nái. Ossó zodi duniyaittú fúrai giyé dé dekíle, meçir tole zai baade, e juab fán keéngorí dibi? Amanullah báiye fucó horí dónco gorí, Amanullah báiye fuzzí uáre, ze uggúa niki maiyafua asé, maiyafuaré duniyar mazé maa sára banai giyé goi de yían. Ítalla homodde. Onorá zeddúr niki kalma foijjó dé musolman Ruáingga báiyain, hás gorí onorá zodi vidiyo gán bála lage dé ói tákile, onorá hás gorí dua goríba, Amanullah báiyor kosúri ódde ói tákile, yáki maiyafuar kosúri ódde ói tákile, Allar kalam Kuran Córif ar moto sádka goijjé deikkó né? Keén Kuran ín? Faáre nógosé, dorjaye nógosé dé héndilla Kuran Córif. Ó Kuran, aññí toré biccác goijjí dé. Añár kosúri ódde ói tákile 50 Kuran sádka goijjí dé. Sóiyi gán duniyar mazé faa fán. Añár kosúri ódde ói tákile Allaye añáre lula banaibó, Amanullah báiyor hotá óilde. Maiyafuar dé, maiyafuar maar kosúri ódde ói tákile duniyar mazé Allaye hítararé dahók, hítararé lula banaibó. Eén hoóiyoré ar moto louthai Kuran Córif sádka goijjé dé no. Hás gorí onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.